tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani tano na boiga setingima ase chishilingi Eyemo neji 500 ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni, na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank Eyemo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti Eyemo enoti isano marakabire enoti Eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Television ya Ndizi TV nigo yakoreteire obukoreri bwaye gwikagisieri na munwa bono genda asaba agenti baito abubare yange nasore kigima onyoro bukoreri na bwiginchira yugutwikira asokuraria kugukwa ukuraria wokwenyoria ukuraria kubonchoria ukobekirwa omuyego bwenyangi amatanga nonya nukoiburwa gusumusangirikano gisiasa nonya nikero amangana magia atekire asitivi ya Eyemo yomunwa bweke Gusii ekeruri ime yomuchuke birigo ime county ya Nyamira genda ebisora electronics yere asistage kebirigo kugende ikonge ime town ya Nyamira genda aseduka ya Rimos Electrical and Electronics ere opposite public works ime town ya Itumbe genda Nayo Lights Office Computer and Cyber Services ime yomuchibuo gembo genda ase hardware ya moja hardware ere opposite Coca-Cola ime chomogonga genda Farmers Choice Agrovet ere stage goro asegeteseni kia maguta yichigari ime chunya mache genda seduka ya Limchem Pharmacy and Cosmetics iliyonyorobo kwa liwaito ase town ya Masimba nigoko genda ase duka ya Peter Fashions nigere ase stage ya Masimba guchakeroka na boigo ime chokeroka genda ase duka ya Nyaituga Bookshop Limited ere ange na Cooperative Bank. Ndizi TV bono nigo yakuangwa irerie na gukoretro bukoreri bwaye ange nasore kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room naboigo echikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer naboigo chiriche spray paints no chire babwate chibord buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua kesimi ase namba enotisano nebire Eyemo kianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi.
Mwanchumo ligerelia na ukwani wananda wansia sobereta sema rugoba ya bono chinga kichini kuwaligania SMS ya mangana majia nyaro kumanyigati yari tuwabereto kuwaligania kuruwa sema mbia yari ngentambe weka chinse chiga wano chebono marugoba litukaligelia Jumatano stariki 15 na Eyemo omutinyo gatano na gatato omwaka bwechiri bubere na merongebere na tatu na mange habereka okorekana ayu wanasari wango chiko sansamuranira bunabali kibaito bayasangire kuro chingongo chonsi ime na isiko yorogongo orwa Gusii mwanchumo ligerelia bono mojegani gogendreta se county ya Nyamira anaso kunyara kumuinyura oyo kabere omu MC we gwodi ya Nyamaye Elijah Eyemo oyibona osiro kumabwaje kerokeria agati ya MC amana abwatani bande abagendrete gotongie mesuma senseme yo ya Nyamira mwanchumo ligerelia ayo ninjiko kumanya senchera yobo ikirano boigo omubunge o West Mogrango Steve Mogaka nigo banatomire ngora yae kubwatekana no gwakwa konde kubona gwakunire county ya Nyamira anase bunge ya West Mogrango maiga yomu wakili Erika Choking tonyara gosire gumabwaje kubwatekana no basukano bwe barachinsemo chirichia mulolongo okuno gwako konde gwakunire county ya Nyamira maiga yogo sira ko mwemusewe gwodi ya Amayia oyinero sirite mwa wetera son wasakano bwe bara sense media mayimayo ni gona inde bono chinga kecho okuna konde gwakune county yo asomo wakili Erika Choking ngere bona asire kumabwaje chinsemo chirichia mulolongo kubwatekana bono no mubasokano obwe bara yungati yalia ochi okomanya semarugoba yabono kero kelibono bonya byo botindi bwakolekana chinsemo chirichia getale na marwa ekangara chirita chimeisano ne mona 50 igaba ka goiterwa asobonya bweri tukulia lero nyirobono ni goli tukuliria bene aso kunyara gochengera na kunyirobo korri bwe serikali chichi county aseka ke miaka 10 se devolution ase to gochikumanyigwa asenchera yobo imasa yo munanda manga seribo mwanchumo ligeria isaranso eketo manya senchera yobo ikiranu olitokobwatera na nere goetera somo na wimanyiriyo igakoro kwa Joshua Auta tuwe manya senchira yobo ikirano. Tubuatia se mtandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital na baigansemeli ya YouTube na boko chanabuna Ndizi TV News togo chaga kuruwa se county ya Nyamira soroboti rogo ishani ya kigima anenekero kelia umoje gogendreta se margoba ya bono se county yu ya Nyamira aso kunyara kumuinyora bene oyo kabero mwemsiwe gwodi ya Nyamaya Elijah Eyemo oyo bono baka gusiro umabwaye kubwatekano basakano bwe baru yo kolekane chinsemo chirichia mayumayo nigo chinga kechio gati ya mwemsiwe baikirani asomo goyo omuri kito kurenseme inagendrete kubwati ngane yo kolenda mwana bagendreta sebono no etokumanye kubuna emburani gegendrete gotwa asenseme yo ya Nyamira ekero kili bagendrete gotongie mesuma anekunyara kumunyiro mu MC bwenseme ya mangana na bagendrete igasensemelia ya Nyamira. Mwanchumo leo muri keito job mangi no ara senseme yo na chikotumanye chikora gachinze sato anali arabe kago kolekana kurwa senseme yo gotigara boigo imeje county ya Nyamira obujambyo botindi nigo bakore tukulia rero se county ya Nyamira na sensemo ya getare abwasomo ngina oyo mumanyekanete buna Alice Karani oyo gotebekana koba omwengegiata bwa marwa tanchire abaka kobe kubyara aseri tukulia rero moye goba gokura wa no omo konyu mugambi kurwa senseme Charles Oigoro kubwatana na abwatani bali banyumba 10 asobonya byobuni gobono amarwe kangara chirita chimisano nemo amone 50 abaga konyorwa na goiterwa karokelyo omokonyu mugambi boigate birubuna oboja byobumbo ebokondera go chess chinsemo chinde na bali baratoke bakwa robe mukirege tambo kirege tinde omulikito job angi na roboti rwa senchira yoboime. Maega ya serikali kuraria esegi entindi yokorwania okoengo nokoni wakwa marua atancheri nigo esegi entindi egendrete
Because serikali ya kane and inturuji bintako kole abana baiteke gori gitu unabona na marwa ya korosu boniga igara mabe tanga buna marwa rero makuru. Omokonyi w'umugambi Charles Oigoro bakobwaterana na nyumba 10 mbara ogosalirwa w'ekirita kimya 550 Chamarwa ye Kangara esabu location ya Getare location ya Getare esabu county ya Manga county ya Nyamira. Kirita cyale ro batwasa kirita kire 150 kiye Kangara igago toro somo chibokoro yokoro kunga aliskarani oyo beire boye triga yo tatigire nyumba kombate cyo bantu basirite kale tesa kuna korosia marwa ya sadia bana baite kenyoroga una bona na marwa ya korosu boniga igara mabe tanga buna marwa rero makuru na ni ga bitwa riri gutwanya nga marwa teke kuna na memera buna rero makuru iye koro kinga ga kutumeka ne chikemiko chinde chinga ibale trebon chigusalia abantu bitukiaga Mbaenekia amabe amaruayo aretire buna oboibi nechisegi chieginka amaruaya abana baito banyure bakabasuguna ni chimboto nende turikora ngamba chikutware chi family chigo chibosi amaruka munayegero konyare sekenyoro gokonyora bantu bintu bya bikuna kuibwa bintu mbiri gutuka domestic violence geichira bamara bali bakonywa mariko bakurwana bokya nani chi family njirotari nonyanigo nateba egatia makungu bagwetera ekero bagendrete nisegi yokurwania amarua atanjeri ase abantu abange mayaga yokobwatwa bagosiborwa na guchaka konia amarua yunaende wabeire okobwatu kirengaki ogoika manga na endo ira na immediately na endo beka amarua wona esegi yegere nkongu ekeko gara bantu mbaro bako bakabechi bintu amangana ya maruga bwata bandanga bakababwa kon chisukali bakaba kon chingo bakabe mipira na bejidu abako nyanga na nduna tu asaliga na ndo bakakuruga bakabechi bintu kana ndichaka mbarwa ekuro enchindi uchiasonde bwensi oragendere kwenga amarua asanjeri unamba chikoirerwa egetambo kerio egechindi mono lakini ndu ndikorosa batoko gendera kurwana neseye pakatorolenga amaruaya akeire usasiri kuruse binyere abakubigori bitu bwe nendo beka amarua wono nekitwa mwire ngago ikatokore gasi asale paka atame kurwe sekenyoreke singi kinyoreka bana basalikire mono sana wono tumukire getambo kero acha teje tokubwata umuntu kumwera gusemanga guse andonsi wono gotokumuka buna kubeka no gusa kurwa sensemo ya Getare egochoka imeye sub location ya Getare location ya Getare sub county ya Manga ebunge akitu masaba county Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi Mjamuno mulikito Job Maangi asorobocho ruwa senchira yobo yekirano gotigana yubono kuruwa se county Nyamira goika ase bunge ya South Mogrango imeye county ya Kisii yokabiro monogaribwe bunge ye county ya Kisii David Kombo nigobona ganiri abarayi kuruwa sorongorwa Gusii kone kimunango chabaramo eli konyara kotwara na wikirania amangana rengeta amagendro niga yakwana ya kuruwa ase nkayomo MC Eyemo ase bunge ya South Mogrango asomo yegabwa matanga uyibono bagakorekana asokonyara komoenia omongina Margaret Mauti uyoro murugubwe MCM ase wodi ya mokuru wa chinseme chibono chia South Mogrango na naboni gomojego yobo koikiranwa amo no umobunge usatu Mogrango Silvanus Osoro osa kwana sabara yao inubu babere muri National Assembly kamora chereta Gusii amo eta Gusii amo timoye gabate baise kwa bachimbara digeno nyambaga kabande bagotu banyorane bagusiye ngima egere Gusii ebegetekemo chingongo chinde bakire amo bagambire ibintu bakoboli amo kono mweshimiwa Osoro tiakoboli kugira ngo gaiga isaba kaka naonga kitano mwakande nana koralinde wotaka mwakoyo injo tena abeire bunge bijaba kaka paka mwakoyo ndi
babeke amo na bali abagotubande abaraye balimu abaraye bayibyashara egere bogirango tanto cyamo tokogenda isiko turangeri abanyeri bana bacyari babashi abarakucyamo nari Gusii turanyore any benefit mbate bitogendere kuna kurwana na gutandurana. We are not going to benefit kene kiyo turanyore obugambi buno boito abatwekara Ensa twababodi ligenda mu cyamo no buli mongo tebo mwanjire bacyamo ekine kiyoka muri wano boti urundo gendrete kwaliganiwa n'umuriketo Brighton Makoli ndochikoranyora senchire yoboikira nuchikora gachinze isato chia bono botuko gotigana yuwono umoroki woyo mu yokora byasa matemo ya KCSE umwako eta nigona yabira umuchando munene erego chigoso ase University eri ya African Nazarena kubwatikana no kolemerwa West School of Face kolengano umoroki woyo gotebekana ore entakana nigona bereka gosirwa nangina koro anasoko nyara gosomi West ikagokora ase koleondo bono yabera umuchando mondo gukigosomere kosi y'ubwarimu ase University ya African Nazarene ase rieta umwano yo Elvis Makori nigobono aberga kubori abantu nabo ikabasamaria bayakonyara wesokia nakomukonya umurikito mirdrenekera nasenke yo no gutwarigani roboti rokubwatia Eyemo kurwa asensemo ya suguta imianyali bali masaba county ya Kisii nigo bali no kugania guchase omwana Elvis Makori oyole entakana asarangiliwa University ya African Nazarene eliyogo cyagosomera ekosi y'obwalimu asa gwenerete gucyagoswa eskuru yo omutenyo gachitariki 2023 asekolende abwate obulemero wechibesa kolengana na ngina koro nigo ise asirete asenonya ngina abetega kunganya na kubatiga ase babeire bakurwa obokonyi kolende bono baikire ase bayereirwe pi ona batukora abana nabo mwana nasirete 2007 abatigite barabakasa nabarendire gocha baikire bakorera amatemo kera bakorera amatemo sabuni terikoto kabuye kende ngeye gutoka buye to karake atoko nyarire bideri asoboko atoko nyarire soboko ngubona mwana okorera amatemo ayetire twasinye ubone stoko zitiga stoko karake toko muri school na enche murende to gocha mama mwabo abaringa akachakarasuka tai ntutonga abayiburi n'umuganga ngakiri yobo goturinda abo tibase chikorwego na toebu nchigo tokonya chikisumusomi nechinke chiri naho sabuni nchigo isana tomuguri ase Elvis nigo akwenekya buna obulemerwa bwa brabeire kurwa gosiria ise ekyagera sokore yaye na ngina kuruti bali kwenyara ase kolende aganitie agendere na masomo eliyo guchagokonya abana bamwabo abo bale abakem korona sitato barabara isi kogera nerenge gutorwanira nerengo mutugwe nyomba lakini korwase mbona mabo gachinzi lakini na watu tukabakoti mokana na kini musoko na baba asikerie ke babiri bakonyo na kitu abeto osanga tensiyamo bakasi bone kire ore muri bwara abeire gakichini na bonko bora no sabuni se kende kirabe kinanga ngiri na bakira bone sachini lakini tuate maju chini mpaka gakichinde giatuka besenyo enkeyo nabo nyara ku understand ngani ngakiende bagakerekera atoka nko banisana ngende na masomo ge tincha ko yeri etalia nde mundu aneri kabisa etalia tena na ise nyakone nkonya nimbata sibling cyane cintegamete nyendi nange konyara bokonyi na injensu kimoto nyekone nabarukanga nabo atokoboko temukego nigo bono bagusaba eserikali ngosanania na kuba obokonyi elio mwana Elvis achego ikirania endoto yaye wagania tokonyo obokonyi kurusa abagabana mato gwatokonyi tokore tomwirire sukuru kibesa kyaburi bitwakira batemaga naga kibesa kyaburi ningi usaba ande bwensi ranya anko kwera na inse ningo atabante gemete nimeteri mbaro abante tenimbo ati sibling bandi relative
nindo nitayora chikuba kanya nyetari chenindochi kogera umugako muntu babu muntu chinguchi abere uchigusiga bona mbargo chikonyani ndikurwanira abantu n'abantu babiri. Kuripota ya Kisii and Ndizi TV litaliane Mildred Momanyi. Mijamuno mulikito Mildred Mumanya sorobocho rwasenchera yobekerano gotigana yono mwancho muligererie kerokerie gwizare tenete bintu bito etanane egandrete kuboli na kuruwa bokonyi gochia sabantu lero gukuno mono anene chingiti choro sana ni gaseri tukulia romo bunge Ogwest Mugrango Steve Mugaka agani ensemo ya Gusii nero kunyorwa gekogera ebintu biroro ane chingiti choro sana charokane gosalia ebimeli kolengana Steve Mugaka gukona se bunge litukulia lero ni gate ya ibirongo bire asorogongo rwa Gusii ngo byarokane gosalie ndagira ane ko irani ensiri gesalio mu Gusii gate bire kere serikali kuligire chingiti chinde cyo sana bayigo baligererie ibirongo ayasorongo rwa Gusii ibona atebire na birobya abantu bali ibirongo byarrendagira yabo nabaruba kanwe kubwatekana buna ecyonga chingiti cyo sana kolengana nere na boli otebire buna asiri tukulia rero ni gate babuna abagusimba tigara maiga aso wakano kukora chikurwegwa ne serikali. Thank you, Mr. Speaker. I like the debate about monkeys, and they are also equally a menace in Kisii, in Gusii region, which is a tea-growing area. But I want to add to the minister's menu the menace of squirrels. Squirrels, the botanical name of squirrels is Ebirongo, and the botanical name. And even the English people, in that region, Gusii, there is a region actually which has been called Virongo in Kisii County to forewarn the Gusii farmers that these Virongo are a menace. And I'm asking the minister, are these squirrels part of the wildlife? And if so, because they have made our farmers stop growing potatoes, they are destroying maize. Are they among the animals that are supposed to be under wildlife? And therefore, I have not seen Gusii region included in the list of compensation. And therefore, is this a clear discrimination? When are we going to see Gusii people being compensated for the destruction by these squirrels? Otherwise, again, we will be protesting, saying the ministry is discriminating against us. In the third schedule, squirrels are not in the third schedule for compensation, and therefore it will not be possible for compensation unless this House refuse with the need to see it worthy to be in the schedule. However, it is the duty of my ministry to ensure that there is a good coexistence between the wildlife and the people. And therefore, we are coming up with what we are calling the wildlife economy, where we are pursuing matters of looking at some of the wildlife that are not in these schedules and they're causing menace, to see how we can come up with strategies that we can develop wildlife economy from them, and probably extending to tourism, attraction bit of it. Thank you, Honorable Speaker. Serikali nigagandrete kubwatoka anane chibesa gochia sebyombe ibigendrete gwekindi na kurobo korebyo gochia saba Kenya ekyombe kyitunya sako ngati emibiri bya konye kire goetera soko bwato gochibesa ekyo kurwa serikali omulikito Josephat Amisi na roboti rwa senchira yoime Kari enene kubwatirana munechi serikali chechi county gwetera somurobiro National Agriculture Rural Inclusive Project nigogende tokobo kubwatoka chibesa anene guchase byombe byabalemi elio koneke buna byanyale ko bigo sira balemi elio komenta anene rigesa asobolemi bwabo bwakira lituko buna gutomanya Jared Makori oyole omo bisabo bolemi kurwe county ya Kisii kolende asachinga kechi nigatenderete constituency ya Bobasi Asauchia balimi kolera obolemi mono buli bwechi semo yenye twate abachi semo chichiombe onye tugati chenge oicho mukire loni oya ndogolera ngombe chenge onye ora amabere ajibwoni oya ni je loni ya ngora onye ne chinyeni oya ndo simege chinyeni twagosomire na kyo kora che bolemi we chinyeni nebe chi technology ya kisasa oya ndo bege chinyeni oni oya ni chibesa
ase igo after twakoire chibese chikwairanirie nande bono wachirane abalimi bandirigere basiko gagukora negataseni Ndizi TV nigo jarere makori atabire omurobere nigo rengete koenekia buno nyare koba koena na maigerio nabo igosira abalimi wetera aso koena na chibesa ochiase chisako chikonyara koba chikorosigwa amo na balimi ase igo wekera bono iga ondo chengambi yatogenderete abalimi baito konyora bali chiloni abalimi bali sikogaria twarentire ogokonya sabalimi egeko twanyorete ng'abalimi abange bali konyara bokonyi kurwase serikali gusase kurwase chief financial institutions kuna chibenki gegero mulimi okonyora ote igorete collateral gatie chisako ichichanyare ko chikokonya nomurobere yo ne sako ya itunya yigotoka memo chuitumbe asabago kere omurobere yo serikali igase sako when kare tutaba le bibaito gocho nyesa ko muntu depends kuro mulimi gocho nacho nyina takiri gocha nyesa kera gocho nyesa ko como konyere ko gendereri biashara bilibia ya kwa tundio sio bole kwetera ko bogole loan asetiwa sa bogole loan como konye ande biashara bilibia ya kera bogole loan nyina na bakwira na ndo bogole era ba vendro ase ngapia gocho wana yeture nganda se word tonye igol mano mundo tari witine ward abago chakabogo chakunyana kabaga ko yero sero ni teto kana ase percentage yense ali umuri myako nyana kabaga ko yegendereri kuba ko myakera kironi chitire chinde nigo abatenanire besake iboigo banyale ko bagosemia baremi banyale ko bakwebekanamo na koeneke buna banyale ko bagosoe byombe ngati abeke ombige itunya elinde nabaro bachiko bakonyera chilon echichira banyale ko bakonya banyale ko bakwegenderia sobolemi bwabo bwakira lituko toka na chiro chetu budgets tuko na abantu ndabako group tuweka abantu 20 to 30 tuwa elon ikiga bakonya kartu ira bantu ina ine grupo yemo monyano kwa fuatilia tu basomi amangarani kutokonye sana igo abantu members wetu bali sake bali members 862 members akintu kwate bali kama jabara kitu bali 530 asa bali 530 tuarona ndona nilitironi 107 members kuno mutresa chika ukwana toera nilitironi chira watu 1.3 million Jared makori boigo ni ganyara ko bagotogia serikali ko batera no muroberi yo oyo nyale ko bakwenekia buna bali mibanyara ko bakwegendereria asobugima bwabo bwakira lituko edire ngoja gucenjirire ngakinchinga muna kiri chinkoro ki technologies to ko so mya bali mibaito buna bono igane ki technologies kiria chikogera babwa banyale ko yorali gesali nene no nyane climate change eroro kuno mugweka kuripotera gataseni Ndizi TV koro muchubo itumbe uyo kutoka Kaunti ya Kisii eliterane Josephat amese Mjimano mulikito Josephat amisa sorobochi rwa senchira yobo kiran kumanyiko kurwa sensemende studio bune birone bya butokero kirabu nonko yakero musumali amangana majya senchira ayobo kirano na mange to akwaliganete na igoro yogo chengera oborai wa auseko bakwe serikali ya kaunti ya seka kimyeka ikomibono ayumu anchumu rutochi kumanyia karo chiara gire chinse isa to bigo murai bwensi kudi amsamu ruto ne gate iruna serikali ya yabekira nsemo chi bilioni 200 chiko konya kuaga chachichiro eribona konyara kumunyora mboga yungati yato kuchi okumanya toska tomera nesa tolitwa bwatirana rwetera somono bwimanyiriri gakroko Joshua Auta kero kiri Petro niramukira aena kichibi chamuni gicha wikira senchira yobo ikirano literani chenkuruko Vincent Onyancha.